Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 5 6 hari bulan 10 begulai aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Sarawak keras nyapai agenda tenaga gadung kena meransang pemansang meruan ngau napi ubah bak gaya iklim. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, tu deka dipejalai ari tenegap ke agi atur berjalai ke ekonomi gadung, kelimpas semampai nyaga rampak menua serta pemeruan ia, baka ti diletak bak strategi pemansang pengudah COVID-19 2030. Perintah Sarawak meri sukung serta meranak ke pukuk kena berjalai ke aktiviti mansiak ngau ngemansang ke bakat nyengkam bak Artificial Intelligence AI kena nentu ke biodiversity menua tu terus dijaga. AI generatif antara cara ke patut ditengkebang raban pemansiak kena ngada ke produk baru ti mai empas ngagai pemeruan rampak menua bakal ngasil ke pelet kayu ari pun kayu ke ulih ditebang pengudah manggai 3 tahun kena nganti arang batu. Ia nyemetak madah ke perintah menua dekat terus meranak ke pukuk ba aktiviti pansik kena ngelati ke pemerti hati semua orang bekal nyaga biodiversity kelimpah ngemerat ke guna sains ngau teknologi moden. Premier berjakuk munyi tu lebuh berjadi ke Sains Pengeraja Asal ngau Teknologi ke diatur Fakulti Sains Sumber ngau Teknologi Universiti Malaysia Sarawak di Kuching. Perintah menua ngansak Perintah Penyerakup ngemerat ke perkara ke dibantai ke Kongres Gerempung Pengereja Pengawa ba Upis Perintah QPEX bekaul gaji serta perkara ke diguna pengereja pengawa perintah besai. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke peminta QPEX patut dikamat kena nentu ke penyamai ngau pengelantang orang ke gawak perintah kelebih agi di Sarawak ti udah bebenar gawak ke pengelantang menua. Ia ngerintai ke perkara ti patut dikemerat ke Perintah Penyerakup, ianya mansik baru sistem saraan perkhidmatan awam ke endang udah bisik ti dikena kenyau hari 23 tahun ke udah, berarti ke baru polisi pincin orang ke gawak perintah, mansik elawin wilayah ngamutar ke penyuntuk kuarters pengereja pengawal perintah besai di Sarawak. Premier berjakuk ba program Malaysia Madani Upis Perintah Begulai ngau QPEX serta Upis Komunikasyen Komuniti JCOM Upis Menteri Besai Zon Sarawak di Kuching. Teks jaku ia dibaca Sapi Menteri ba Upis Premier Sarawak ba perkara pengereja pengawal kasar, imigresen ngau pematau perujik Datuk Gerawat Gala. Berbangunnya Datuk Patinggi Abang Johari madah ke Sarawak berat ke pengawal ngangkat ke status pengawal perintah menua, ngambil ke sama standard ngau menua maju ke bukai, kelebih agi ba sukut emolumen, sistem saraan serta faedah-faedah ke bukai. Tajapan pengawal perintah Sarawak enan nita ke sistem pengawal perintah besai ari sukut faedah pincin, tang tu enak nekul Sarawak ngangkat ke mana agi sistem pengawal perintah menua ari sukut sistem saraan entik sama bisi endur berjalai ke ubahnya. Berbangunnya pengereja pengawal perintah serta bala kaban gerempung pengereja pengawal bak serata Malaysia dipinta terus meri sukung ngagai QPEX dikena nyaga pengelantang ngau hak sidak bak pengawal perintah. Sapi Presiden 1 QPEX Aminuddin Awang madah, hak ngau pengelantang pengereja pengawal perintah patut dijaga ke pemujur sesebengkah upis tau ke agensi. Ku ia gerempung pengereja pengawal perintah berjalai ke tangkup pengawal nyadi jematan antara orang ke gawak ngau perintah, kelebih agi ba perkara maksud ke isu bekaul gaji ngau faedah saraan orang ke gawak perintah. Ngenang peminta QPEX ngagai perintah penyerakup ba bajet 2024 ti dekat dibantai ke minggu baru, ia ngarap ke orang ke gawak perintah nerima berita ke mana. Tu berguna kena nyawap sidan nerima gaji ke mana lebuh betapi ngau pemar ekonomi jam kereta. Program ke diatur QPEX bergulai ngau pengereja pengawal Zon Sarawak tu kemari dipasuk lebih 200 ikut pengereja pengawal. Agensi Baruh Upis Menteri Komunikasyen ngau Digital KKD MYNIC berhad ianya pendaftar ngau pentadbir nama domain .my benong bekerjasama ngau The Learning Curve serta Upis Pelajar Menua Sarawak bak projek pemungkal pendigitalan sekolah-sekolah di Pelilih Menua Kuching, Padawan ngau Serian. Baruh kerjasama tu, MyNIC dekat nyedia ke domain edu.my ngagai 50 buah sekolah, lalu bak sukut sosial bak bidang sains, teknologi, engineering ngau matematik STEM, The Learning Curve berjalai ke tangkup pengawak nentu ke 50 buah sekolah tu disikap infrastruktur serta insentif ti diguna awak ke sida uliah ngena digital. Tuju projek pemungkal tu kena meransang pendigitalan sekolah tang kelebih agi bak sukut pengurusan sekolah, bakal berbayar ke fee, minjau bub serta aktiviti sekolah. Projek tu megak dekat nyedia ke mayuh macam aktiviti serta latih STEM ngagai sekolah serta ngelatih ke inisiatif pendigitalan sekolah-sekolah setipak ngau agenda digital negara. Co-Manager The Learning Curve Kenneth Chai ari sukung MyNIC serta Opis Menteri Pelajar Malaysia, projek pemungkal tu deka mujur di pejalai serta dikerembai ngagai sekolah-sekolah ke bukai di Malaysia jemah ila. Tuai Sekretari Opis KKD Datuk Muhammad Fauzi Mat Isa bisi ngemata ke pengawa besilih ke sempekat pemereti ati antara MyNIC The Learning Curve ngau Opis Pelajar Menua Sarawak ba Palan Konvensyen Borneo Kuching kemari. Dengan harga 16 bilion menghubungi Tanjung Datuk pun negeri Sarawak ke Miri ke Lembang ke Lawas, Pan Borneo Highway, which will open up the economy, expand the economy. Oh, laluan kita tu jalan kan ada okey, ada besar, ada lagam kan, orang mengerti pun nyaman. Dulu kecil ni dapat. Terima kasih kerajaan sebab salah satu punca rezeki kami orang juga lah. Sebab jalan ni dah disiap. Sri Aman pergi Kuching ada ya, 2 jam, 3 jam macamnya. Bertemu baru. 600 tiang arus penyambung telekomunikasi dekat didiri baru projek telekomunikasi menua pesisir Sarawak Multimedia Authority SMART. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Datuk Julaihi Narawi madah ke projek SMART ianya inisiatif Sarawak bersambung ke kandang negeri menua pesisir ngau negara saluran kena nyedia ke ketersambungan bungkur telekomunikasi ngagai rakyat. Perintah Besai Ari SKMM megak udah ngungkup ke 864 tiang arus penyambung tambah ke dekat digagak di Sarawak baruh pelan jalinan digital negara Jendela. Ia maksud ke jaku tu bak Kongres Inovasi Ngau Teknologi Dunia Ngaom Ekonomi Digital Antarabangsa Sarawak 2023 WCIT IDEX 2023 di Kuching. Datuk Julaihi nambah nyadi ke sebagai ari saluran servis Sarawak Rural Broadband Network MySRBN ianya bungkur telekomunikasi broadband berorientasikan 4G ngau 5G ke dipenggi perintah menua keterubah ti nguna teknologi Fixed Wireless Access FWA. Nangka ke dia tu bisik 243 ndur di Sarawak benung digagak kena bersambung ke orang ke diau di menua pesisir. Di ulu sungai ngau menua pesisir, Perintah Sarawak udah nembuk ke 250 tabak ngau Very Small Aperture Terminal VSAT tinggi dia ke akses internet dari projek saluran serta udah merik penguntung ngagai 86,562 pengguna. Naka kedia tu bungkur 4G di Sarawak ianya 61.6% serta di Pelabak Manggai 93.87% lebuh datai bak ujung tahun tu hari pentauliahan Smart 600, jendela, clawback serta inisiatif broadband kebukai. Aum 3 tahun sekali gerempung Nembiak Bangsa Bersatu Sarawak seberkas dekat diatur berlabuh hari 4 hari bulan ngagai 6 hari bulan 12 tahun tu di Kuching. Presiden Seberkas Kemegak Menteri Nembiak Lumbak Ngau Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah. Aum tu diatur kena madu ke kaban komiti baru ke tempoh 3 tahun ti dekat datai. Ku ia aum tu diguluk semak 500 ikut kaban seberkas tinyengkam 5 ikut pengari ngau 2 ikut orang tinggal matahari tiap pemansang seberkas kelimpah ke semua kaban exco menua ke bisik jam ke dia tu. Ia maksud ke jakut tu ba aum pengarang berita pengudah Supreme Aum Komiti Seberkas Menua Sarawak ke 56 kemari. Ia megak madah ke dekat diatur Siti Anugerah Khas ngagai sidak ke patut nerima anugerahnya. Anugerah Khas Anugerah Jasamu dikenang dekat ditentu ke Baam Tu Ila berserimai ngongin tu Jubli Mas 50 tahun seberkas. Ia madah ke pengagati diri ngau pemujur seberkas ke megak gerempung ti ukai di kuasa perintah tau ke gerempung nembiak ti pemandu cakah ngatur pengawak di Malaysia. Ku ia kenyau hari bulan 12 tahun Siti tu kemari nyentuk ke bulan 9 tahun tu seberkas udah ngatur 396 iti aktiviti. Lalu bisik 299 aktiviti udah ngau dekat diatur serta dipelabak nambah bak penghujung tahun tu. Bisik datai bak aum tu kedua-dua ikut sapi Presiden Seberkas Menua Sarawak, Dennis Ngau, Ngau Michael Tiang Ming Ti serta General Secretary Seberkas Safi'i Ahmad. RTM Miri semampai keras deka nyediaka mayuh macham program radio merindang ngenatai ke penerang sereta meri inspirasi ngagai bala peninga. RTM Miri mega ukai semina nyadi institusi media tang nyadi sebagi ari komuniti Miri bejalai ke tangkup pengawak bersambung ke mensia mayuh sereta ngerembai ke budaya. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Dato' Sebastian Ting madah ba pengelama 48 tahun udah ditumbuh, RTM Miri udah berjalai ke tangkup pengawak kemanah ke pemansang sereta mayuh macam budaya di Miri. Ia mai sidak ke diau di Miri sama ngenang pemanah pengawak institusi media tu kelimpah terus bergempung dan kebang mayuh agi peluang sereta potensi ungkup sidak ke diau di Miri. Ia maksud ke jaku tu berapresiasi penumbuh ke 48 tahun RTM Miri sereta nyerah ke insentif pelajar ungkup anak sidak ke gawak ba RTM Miri ngau bala kaban Kelab Sosial Miri FM di RTM Miri. Jaku ia dibaca Kaban Majlis Bandaraya Miri, Kaunselor Kelvin Chai. Pengawak meri insentif pelajarnya endang nyadi sebagi ari tanggung pengawak ramaya kena nyukung sereta meri peransang ngagai raban nembiak. Ba pengerami tu bisi 14 ikut penerima insentif pelajar ti nyengkaum anak orang ke gawak ba RTM ngau pengereja pengawak RTM pu ti nampung pelajar sida. Beritanya tadi ngujung ke berita ai Iban kita ke pagi tu. Jadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.